Trebez. Ah, vije ket fall, ya. Ah ya. Enfin, gwelet e vo. Ya, follennoù paper a zo ganin-me. Memor. Ba ya, ar memor az a kuit hag an daoulagad ivez. Ba ya, fallañ. Non, met da gentañ eo prezantet an traoù dija. Non, mersi dit chom da vezañ pedet ac'hanon. Meur a wech neuze evit c'hoari. Setu goulennet 'poa din ah daoust hag e vezo traoù un dra bennak nevez da ginnig er bloaz-mañ. Bon, pezh zo, bon er bloaz-mañ n'eo ket bet ur bloavezh gwall aes evidon-me e-pad an hañv gant ar sec'hor 'z eus bet, an tommder, ben me war an atant e 'meus bet trabas gant meur a dra, setu mont da ijinañ chañsonioù, farsadennoù, e oa ket gwall aes. Non, non, met memestra bon ez eo c'hoarvezet traoù hein war ar bed hein, met bon traoù n'eo ket traoù plijus-plijus ivez ar brezel bon mont da ijinañ chañsonioù ar brezel bon n'eo ket aes. Hag ouzhpenn 'meus ket c'hoant da varsal diwar-benn Poutin hein, 'meus ket c'hoant gwelet er c'homando tchetchen ec'h emgav du-mañ chañs a war va skouarnioù n'on ket prest evit an dra-se. Hag e Bro-C'hall 'maomp ket prest ne soñj ket din ivez evit ober brezel. Chañsoù war an aze 'meus ket graet un tamm. Traoù all zo, bon an amzer c'hwi 'oar an amzer o cheñch ket hein, bon n'eo ket gwall gwall aes ivez, broioù zo 'vez paket beuzet e-giz e Pakistan 'pad ur miz hanter neuze n'eo ket brav ober farsadennoù war an aze ben Nann, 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 nann. Ouzhpenn mod all politikerezh, bon, ez eus ket eleksionoù da gaout, setu Hervé Losec n'en deus ket digaset din Jañson da ganañ, setu bout chomet bout, bon. Hag ouzhpenn, forzh penaos e Bro-C'hall ez a mat tout an traoù, el louzoù Macron da bep hini bep an amzer, ar mat zo, ya, ya, ya. Non, mod all, petra, ok, mais... Un dra zo bet memes tra oh ya, un dra trist ah bah ya, ur rouanez Bro-Saoz hag a zo marvet. Ha e-pad ar pennad-se ben forzh penaos e veze ket komzet eus an traoù all, e oa kudenn ebet ken war ar blanedenn, ne oa ket bet an dra-se, ar rouanez. N'eo ket chañs ben nann. Non, non, aze bon. Ouzhpenn bremañ er mediaioù, er mediaoù kazetennoù, radio ha tele ez eo iskis en amzer a-vremañ. Ouzhpenn bremañ ez eus petra Facebook, Twitter, Instagram ha traoù da vezañ kollet ya. Hag e bremañ ouzhpenn c'hwi ho peus gwelet an aze eveldon-me e veze partout e vez klevet e vez gwelet ar pezh a vez graet outo des experts. Ha expert war an war tra-mañ-tra evit displegañ ceci cela. Ya, expert un deiz e vezont e vezont ec'h esplikañ dit traoù war ar brezel, un deiz all a-raok just an deiz a-raok e veze war ar C'hovid, ar memes hini adarre war n'on ket ar foot pe n'on ket petra, ar memes re quoi, expert, expert, expert war aer ivez ya. Oh bah ya. Ar re-se zo zo gouest da da explikañ dit Ar c'hontrol eo ar pezh o deus lavaret an deiz a-raok. Ah, n'eo ket roet da forzh piv eo. Hag an expert, ar re expert emañ-se a vez klevet partout hein, ha dreist-tout war ar skrammoù hag war an tele, war BFM Tele, war CNews hag ivez tro-dro asambles gant Hanouna. Hanouna, ha hennezh hennezh gant hennezh e vez klevet a bep seurt kwa hein, tout ar re-se o krial an eil war-lerc'h eben war-lerc'h egile asambles ya 'vez ket klevet seurt ebet kechamant nemet ah homañ homañ 'deus diskouezet he feskennoù ah homañ 'deus diskouezet he bronnoù ah. Emañ diskouezet e ibil. Ha te 'peus diskouezet out sot-pitilh en traoù. Ah ya, ah ya, expert, expert ya. Pezh zo va mamm va mamm du-mañ zo sot gant an Honnah. Bon, klasket 'm eus lavaret dezhi an Honnah neuze zo bet disout neuze zo gwashoc'h evit Alzheimer c'hoazh. Gant Alzheimer bon e vez kollet da benn bon neuze met Gant an Honnah e vez riset ar pezh zo e-barzh ha lakaet kaoc'haj e-plas. Ya, gwir eo. Te? Ya, ya. E zo ouzhpenn ya, un dra eo, va mamm-gaer hi doare a zo troet da sevel. Met mamm-gaer c'hwi 'oar gwelloc'h tevel n'eus lavaret seurt ebet dezhi hein. Furoc'h eo Ket? Ya, ya, ya. Ah ya, te ya, N'eus ket ken soñj petra am boa da lavaret da c'houde met dont a raio en-dro. Ya, ya, bon setu. Bon, e-giz-se 'mañ. Bon, un dra bennak am eus kavet memestra da gontañ deoc'h hag a zo engavet er bloaz-mañ ha klevet ho peus eveldon-me. E Breizh amañ ez eo bet gwelet ar pezh 'oa ket bet gwelet abaoe kant vloaz pe ouzhpenn, er bleiz. Ya, ha me me zo un tammig kolo aze a blij din an dra-se, me zo bet plijet gant an dra-se. Setu m'an o vont da ganañ dezhañ ur jañson war ar bleiz. Ya, hag ar jañson a zo am eus am eus skrivet da, n'eus ket pell zo, met tennañ a ra un tamm mat evit ar penn-kentañ traoùigoù deus ur ganaouenn bet kompozet ivez gant Goulc'han Kervella ha Jakez Aborn a-raok. Met ar fin a zo savet ganin-me, setu gwell e vo. Oh, 'giz am eus lavaret deoc'h hein. Ma vez paper e vez ivez lunedoù. Setu, tudoù, disput a-vremañ war sujed ar bleiz e Breizh. Ah. Me am eus n'eus ket pell zo gwelet ar bleiz kentañ. Hag a oa deuet en-dro betek ar Morika. Ar bleiz, ar bleiz, ar bleiz, e-kreiz Breizh, ar bleiz, ar bleiz, ar bleiz, tudoù keizh. Ha sur out ne vije ket ur c'hi nemetken, unan eus chas ar vro aet d'ober e dammig tro da bourmen e galite betek menezioù Are. Ur c'hi chase kilhet o klask e gamaladed, un husky pe ul louloù gwenn pe n'ouzon ket forzh peseurt gouenn. O ya, me zo sur ur c'hi eo da vleiz. Ar bleiz, ar bleiz, ar bleiz, e-kreiz Breizh, ar bleiz, ar bleiz, ar bleiz, tudoù keizh. Ha sur out ne vije ket un dañjer bras-meurbet prest da zebriñ ar vugale hag ar mammoù-kozh, prest da lonkañ an heol hag al loar e-pad an noz, da zegas kleñved ha marv war chatal ar vro. Yer, saout, moc'h ha deñved ha memes an holl touristed. O ya, me zo sur, an Ankou eo da vleiz. Ar bleiz, ar bleiz, ar bleiz, e-kreiz Breizh, ar bleiz, ar bleiz, ar bleiz, tudoù keizh. Ha sur out ne vije ket un estrañjour divroet deuet amañ evit drebiñ o boued d'ar chas deomp-ni, evit laerezh hom legumaj ha forzh peseurt houarnaj. Evit lonkañ hon bevañs ha skrapañ tout an esañs hag evit profitañ dalc'hmat eus sikourioù ar Stad. O me a zo sur ul laer eo da vleiz. Ar bleiz, ar bleiz, ar bleiz, tudoù kaezh, ar bleiz, ar bleiz, ar bleiz, e-kreiz Breizh. Ha sur out ne vije ket risklus dezhañ chom amañ abalamour d'ar chaseourien er c'hoajeier e-pad ar goañv gant an tan o kregiñ el lanneier e-kreiz an hañv gant al louzeier skuilhet er parkeier a-hed ar bloaz hag an dour leun a nitrat, fosfat hag arsenik memes e-kreiz park an Arvorig. Me a zo sur en dañjer-mañ da vleiz. Ar bleiz, ar bleiz, ar bleiz, e-kreiz Breizh. Ar bleiz, ar bleiz, ar bleiz, tudoù keizh. Ha sur out ne vije ket o tont en tu all d'ar bed. Me soñj eo bet digaset gant Poutin dirollet evit aozañ ur siberatak war hon armeoù bistrak. Ha ma teufe dezhañ Bro-Chin digaset gant Li Tsing. Tsing, Tsing, Lin, Jing, Ding, Ping, Pong. Deuet evit diskouez deomp penaos chom sentus ha don dindan gouarnamantoù Macron. O me a zo sur ul louarn eo da vleiz. Ar bleiz, ar bleiz, ar bleiz, e-kreiz Breizh. Ar bleiz, ar bleiz, ar bleiz, tudoù keizh. Ha sur out ne vije ket faltaziet ganez-te troet en da benn fablennoù Jean de La Fontaine pe mojennoù a-zoare savet gant Paotr Treoure. E fin meur a istorioù e vez paket fall ar gwilhoù. Ar gentel alies a vez taer evintañ ha koustañ ker a ra d'e ler. O me a zo sur un ure eo da vleiz. Ar bleiz, ar bleiz, ar bleiz, e-kreiz Breizh. Ar bleiz, ar bleiz, ar bleiz, tudoù keizh. Ha sur out, va bleiz kaezh, e peus c'hoant chom e Breizh ? Bretoned n'int ket prest da zegemer en o zouez un aneval gouez eveldout-te hag e vezint didruez. Pep hini o reiñ e ali hag o kreñchañ e loustoni. Ha prest e vezin e c'hellez krediñ da sampoezoniñ. O me a zo sur gwelloc'h eo dit chom kuzhet va bleiz. Ar bleiz, ar bleiz, ar bleiz, e-kreiz Breizh. Ar bleiz, ar bleiz, ar bleiz, tudoù.